Артистсемпе, балетмейстерсемпе, чӑваш балечӗн вӗрентекенӗсемпе паллаштаракан пуян курав. Мускавран, Санкт-Петербургран килнӗ 12 критикпа эксперт. Культура пӑнчӑ РФ порталта йӗркеленӗ гала-концертӑн онлайн-трансляцийӗ. Тӗнчери балет фестивальне кӗскен ҫапла хаклама пулать. Ку ыйтӑва паян влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Тулли зал, тӑвӑллӑн алӑ ҫупни, браво тесе кӑшкӑрни. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче сакӑр каҫ киленӳпе савӑнӑҫ хуҫаланчӗ. Пӗтӗм тӗнчери 26-мӗш балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Ҫӳллӗ шайра иртрӗ тесе палӑртрӗҫ ӑна ларура. 5600 ытла куракан фестивале хаклама пултарчӗ. Ҫамрӑксем артистсен пултарулӑхӗпе Пушкин карттипе паллашрӗҫ. Фестиваль мероприятисене зритель хаклать, куракан хаклать. Юлашки 5 ҫул хушшинче 18-мӗш ҫулта ултҫӗр 97 ҫын пӗр мероприятине ҫитнӗ пулнӑ. 20-мӗш ҫулпа 21-мӗш ҫула шута илме май килмест, мӗншӗн тесен эпир театр площадкисене 100% яхӑн тултарма пултарайман. Кӑҫал вара пӗр кашни мероприятине 703 ҫын хутшӑннӑ. Зрительсем ҫав спектакльсене курма пынӑ. Пирӗншӗн вӑл питӗ паха, мӗншӗн тесен зрителе валли вӑл спектакльсене пурне те йӗркеленӗ пулнӑ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва та хускатрӗҫ ларӑва пухӑннисем. 1992-мӗш ҫулта ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗсем патшалӑх гербне, ялавне тата гимнне йышӑннӑ. Символсен элеменчӗсем халӑх пурнӑҫӗн тата ӑс-хакӑлӗн енӗсене ҫутатса параҫҫӗ. Патшалӑх символӗсем пирӗн пуянлӑхпа мӑнаҫлӑх. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Тӗп уяв Шупашкарта правительство ҫурчӗ умӗнче иртмелле. Апрелӗн 29-мӗшӗнче кӑҫал эпир 30-мӗш хут Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене паллӑ тӑватпӑр. Ҫав куна пӗлтерӗшлӗ ирттерме эпир кашни организацине, кашни администраци зданине ҫыннисене чӗнсе калатпӑр, хӑйсен зданисенче ялавсене ҫӗнетмелле тесе. Унсӑр пуҫне вӑл кун кашни библиотекӑра, кашни культура учрежденинче тӗрлӗ мероприятисем иртме паллӑ тунӑ. Пирӗн планра паянхи кун ултҫӗр яхӑн мероприяти, пысӑк мероприятисем ирттеретпӗр. Флешмоб Шупашкарта, кашни районта та ҫавӑн пек флешмоб ирттерме май пулӗ тесе шутлатпӑр. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче вӗренӳ ҫурчӗсенче пӗлӳ илекенсем те уроксене патшалӑх символӗсенчен пуҫлӗҫ. Ялавпа герб ҫинчи паллӑсем тата вӗсен тӗсӗсем сарӑпа йӑмӑх хӗрлӗ. Мӗне пӗлтернине, гербпа ялав авторӗ Илле Юрьев, гимн авторӗ Илле Тукташ пулнине тата ыттине те тепӗр хут аса илӗҫ вӗсем. Информаци сехечӗ пуриншӗн те усӑллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.